Сиэр-туом диэн былыр былаас, холобур, государство уһуоҕар сокуон буолла дии, суруллубатах сокуон. Ону оҕо иитиитигэр олох кыра эрдэҕиттэн үөрэтэллэр, такайаллар. Маннык хаҥарыма диэн холобур. Ону оҕо айылҕатынан саҥарар кэмигэр саҥарар, хаамар кэмигэр хаамар, ситэр кэмигэр ситэр. Ону көрөннөр үөрэтэллэр. Холобур, биһи этэбит, холобур, ийэ тылга оҕо иҥэринэн үөрэт. Ону холобур, оскуола курдук дуоска суруйан иҥин гынан маннык тыл маннык тылбаастанар иҥин диэн эппэттэр. Ону айылҕа бэйэтэ ийэ кутунан үөрэтэр кэмигэр оннук хайыыр. Ол киһи саха киһитэ буолана этэр бу киһи санаа кулута диэн. Ол иһин буолана санаан сырдык буолуон наада. Санаан күүстээх буолуон сөп. Холобур, быстаханалар эмиэ киирэн хаалыахтарын сөп. Эҥин дьүһүн буолан хаалар. Киһи бэйэтин сэрэнэр, эҥин гынар. Оннук туохтар эмиэ бааллар. Ол иһин буолан киһи санаа кулута диэн буолар. Эбэтэр тугу эмэ оҥорор буоллаххына, бу санаам хоппот диэн. Эбэтэр саныы-саныы сылдьабын мин урук оҕо эрдэхпиттэн маннык саныыр этим. Тугу эмэтэ оҥорор гына эбэтэр бу саныыр этим маннык идэни баһылыахпын баҕарар этим. Эбэтэр холобур кыыс оҕо ыал буоларын саныыр. Киэргэнэн, кини дьэ бу былаатыйатын, ырбаахатын саныыр. Эр киһи ол инньэ гыммат холобур. Мин ырбаахы кэттэрбин диэн санаабат. Уол холобур атын эмиэйгэ холобур быһахтаныан баҕарар, сааланыан баҕарар, аттаныан, массыыналаныан баҕарар. Ол иһин буолан киһи санаа кулута диэн буолар. Олор былыргы буолан көрөллөр, бу үөрэтэллэр. Ол үөрэтэллэр буолан бу кэргэн буолар дьоннор төһө саастаах дьонноохтор инде. Бу дьоннору хайдах кыһаналлар инде. Олор биллэр хэптэ. Кыдьаас киһини дьөйөөн, обаан аҕалан олордоон, алтыс бэрэмэтэр олоппоско үспүсээн аҕалан олордоон, эбэтэр бастан остуолга олордоон, ону тиийэн бу кыра оҕолор даҕаны кыргыттар уолаттар даҕаны тиийэннэр ону-маны ыйыталаһан, ону-маны көмөлөһөн иһин гыналлар. Ол кэллэхтэрин аайы буолабы кырдьаҕас киһи үөрээхтиир. Хэпти. Сорохторун сыллаан далар, сорохторун мэрийэн далар. Ити буолланы бу тугу көрдөрөр? Улахан иитиини көрдөрөр. Ити уонна кэргэнгэ буоллаҕына мин билигин туох дии саныыбын бу статистика этэр онон үрдэ элбэх киһи гражданскай олоҕун олорор. Ону таһынан буолланар аҥардас сылдьар дьонно элбэхтэ. Былыргы аҥардас сылдьар киһини хайыыллар, сүргүлүүллэр. Оччолорго оннук буолла да. Аҥардас сылдьар киһи диэн олох перспективата суох ньууччалыы эттэххэ. Туох инникитэ суох сөптө. Онон ыал буолбут киһини була улахан эппиэтинэстээх киһи курдук көрөллөр. Аҥардас сылдьар киһини булан оччо-бачча тугу суох киһи курдук туох туруга суох киһи курдук инникитэ суох киһи курдук көрөллөр эптэ. Ону ыал буолууга ити арахсыы эмиэ сүрүн биричиинэтигэр ийэ уонна аҕа уустара сүүдүк кыттыбаттар диэн саныыбын. Хэптэ кыыстаах ол ол билсэллэр. Үлэлиэҕэ, үлэҕэ, үөрэххэ, үҥкүүгэ, битиигэ ол кисэн баран холбоһоллор, ыксаан да холбоһон хайыһаллар. Уонна буоллана ити этэрин курдук алтуун бырыһан курдук арахсыы баар. Ону бу билигин буоллаҕына мин оҕолорго этэбин, ити 18-таах, 25-тээх олор да киһи таптыах эрэ киһитэ буолла. Таки киһи тугу да булбат, итэҕэһэ-быһаҕаһа. Ону буоллана кинилэр көрүөхтэрин наада өбүгэлэрин. Ийэлэрин көрүөхтэрин, эһэлэрин, эбэлэрин көрүөхтэрин наада. Ол иһин бу өбүгэни үөрэтии билигин кэм арыйда суолта бэрилиннэ, төрүччүлэри үөрэтиигэ. Хэптэн бу төрүттэргиттэн кэлэр барыта. Эн дьүһүнүн, бодон, билиин, күүһүн, кыаҕын, күүстээх киһи күүстээх буолар, ырыаһыт киһи ырыаһыт буолар, үҥкүүһүт киһи үҥкүүһүт буолар, тойуксут киһи тойуксут буолар, уруһуйдьут киһи уруһуйдьут буолар, ахсаанньыт ахсаанньыт, суоччут суоччут. Ити курдук бэрэтэ бэриллэр. Ыарыын эмиэ бэриллэр. Хэптэ ону ханна да гыммаккын хэптэ. Ол онто холобур быраастар ытааччылар да генетическэй бутуом это туохтаахын дуу диэн. Наследственный ыарыылаахын дуу хайдаа тугу игин диэн хэптэ. Ону үөрэтэннэр буола бу ыарыылаах буоллахтына холобур профилактика баар буолан да. Уонна дьон майгыта сигилитэ хайдах сөп түбэһэрин буолан бу урукку суорумньулар билиҥҥинэн психологтар курдук быһаараллар. Ону били аныгы дьоннор ол психологтартан иһин ыйыта барбаттар буолла хэптэ. Ыйыта барбаттар, дьэ ону 2-3 сыл буолан дьэ эн соххор, мин соххор, дьэ оннук эбиккин, маннык эбиккин диэн буолар уонна тахсыбаттар. Уонна хаамай улахан туохтара буолан бу туох буолар. Атаахтыы китилли буолар. Кыыс тыҥкый буолар, уол уордаах буолар. Хэптэ туу да хоҥорута хоннорбот барытын батыһа сылдьан оҥоро сылдьар төрөппүттэрэ буолан били бииргэ олорботтор буолла хэптэ. Бэйэлэрин дьаһаммат, бэйэлэрин бу көрүммэт буолан хааланнар кыайан кыайан олорботтор хэптэ. Онон ити дьэ үөрэх диэн үрдээҕин элбэҕи билэр үлэни үлэттэн тахар буоллаҕа дии. Онно биир өттүнэн буоллаҕына атаах уол оҕо үксүн арыгыһыт буолар. Дьэ холобуй кайдааны ааттат да ааттат. Дьэ маны оҥор, итини оҥор, ону оҥор, маны оҥор. Ол иһин буолан бүтүүтүн төттөрү оҥоро сылдьар. Аны түктэри майгылаах буолан хаалар. Ону бэйэтэ билбэт. Кини куруутун атаҕастаммыт, баттаммыт, бииргэ үлэлиир коллегалара өрүн кыммыт. Онтон булан бу үксүн биирдилээн оҕо, биир аҕыйах оҕо, биир оҕо, киин оҕо, икки оҕо, ардас ийэҕэ иитиллибит оҕо, эгин оҕо буолар, буолан сөп. Уонна ити арыгы эмиэ. Ол иһин бу биир саха дьоно хаамай куттаныахтаахпыт арыгыттан. Арыгы буолуох олор бу ажарайаха курдук кистээн уоран киһини хайыро. Ону бол эти сиэргэ-туомҥа эмиэ ити оруобуна баар атты. Биһи була атын омук сиэрин туомун тутуһа сылдьабыт уонна хороон сыыһа-халты тутуһабыт. Холобур били хаҥа дьылга дьобу хаҥа дьылга дьэмин ийэхэ вот дьолу хоргуну баҕарабын диир дьэ бакаал көтөҕөбүт дии. Хаҥа дьыл бу бастакы сүгүн тэтиттэн. Ити было биһи сиэрбит буолбатах, биир туоммут буолбатах. Ити дьиҥинэн христианскай буолар эбит. Иисус Христос төрөөбүт күнүттэн ааҕыллар. Ону биһи хонче омук атын омук диэнин үчүгэйтэн хайыахха болка не обязательно ол ол хаҥа дьылга мин хас да хонук онно ол шампанское иһиэхтээхпин туйун кыныахтаахпын диэн буолуохтаах. Хайаатар да иһиэхтээхпин диэн буолуохтаах. Холобур ханнык баарар бырааһынньык да буолун суох да буолун баҕар турдуннар. Ону хайаатар даҕаны ону мин боруобалыахтаахпын диэн буолбатах. Сөп, онно ити биир сиэрбит буолбатах диэн. Ол иһин бу сиэри, былыргы сиэри туому үчүгэй өттүн киллэриэххэ сөп диэн. Тоҕо ити алгыһын барыта этиллэр бу аал уот оттонун диэн, итэҕэллээх буол диэн, сүгүрүй диэн, алаһа дьиэни тутун диэн, ханнык баарар киһи чыычаах да буолун, туох да көбүс ньаахы уйалаах буолар. Ханна да буоллун, хайа да үчүгэй дойдуга сылдьан кэл, хайа да хурустаал дьиэҕэ утуйан кэл, эн бэйэн дьиэҕэр тиийэҥҥин үчүгэйдик сынньанаҕын. Эпти. Дьэ кутун-сүрүн онно уоскуйар. Эпти. Сылаан таххар. Ол иһин дьэ көмүс ньээхэ уйаһынан көрө-истэ дьэ суура тарыы сылдьахтааххын.